Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zin hotá clip lamba mikká ói giyói. Network or problem óile gom gorí gola no za. Cú gola no za. Hétolla añára ibáre cancel gorí. Dusra ar uggwá video de asé onoralla edit goijjí. Incállah, ehón añára gorba házir gorí. Allahe beci mehénnotor fole añára koum tiyar de añára to durot foóñssi. Allahe toufik de fare. Aijja zibá aiyér, hoóidde onoráre, zibá APB, zibá DBR or director, APN or mazé aijja ham goijjé, koumor beci mehénnot asé íbar uore. Allaye Rohingya koumor uore Allar rahámot asé dé, nizor thiañ foicá loi nize kúciye koumolla ham goré dé. Íba Rohingya koum, oinno honó koume Borma beci hom óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, gom asó né? Gom así bái, alhamdulillah. Ki gorór? Macállah. Mui foila computer ottún saiyóm né. Aijjó computer ottú dur streaming gorí no dibo. Ei hísabe mobile ottu try gorí de. Añí Bluetooth komai félai ente. Ji. Toi, añára bái, ehón no aiccé de. Wallahi, beci bái en aiccé, aiyér. Aró abas ere clear fúna zar né? Aiyér, aiyér, añárar abas aiyér. Wallahi, maincé zone fúnone, yíanor hotá hoilé, noóile program cúru goittám. Maincé fúnone, mobile ar fúno na. Ó, yá guattí só sai, baat tó abas aiyér né. Añárar hotá ki añára fúnir de, naki añárar hotá maincé fúner? Ó. Fúner buli hoór maincé. Fúner hoór na? Ere Abu Tamim risala diyó. Aiyér, aiyér. Fúna zar né kiyá? Aiyér, fúna aiyér. Wallahi dicár. Añí abar earphone lagai di. Foila Bluetooth accíl, Bluetooth loiyóre gom gorí, Bluetooth or modé abas no aiyér. Earphone lagai di. Te gom asó, macállah, beci. Foila motta, de asé DBR television or director ore házir goijjí. Allah toufik douk. Toi Allah beggún aramot raikké. Alhamdulillah, aram así. Cú gorér de, ere ki lamba gorér ba, naki side e side e gorér? Lamba, mobile ot. Lambat naki? Ya fatari gorér né, só sai device root. Ei hoçé giyé. Ende fatari óiye. Mori be fatari gora ure nilo le. Tuáñr ibá fatari gorí só sai. E fatari gorí yó to Mahmud Amin kose ki zeto baba. Iyáte boro nice óiye. Iyán de zut gorí nailam. Na, na, ere computer ttu saá de beci hom. Computer ttu lendile ode iya mobile ttu le full screen sai farba. Ere computer ttu beci maincé hom saá. Buijjó na? Allah, añára atikká de etolla online show mazé sisiba. Ki lekké de? Subhanallah. Are, ki hodún lekér manúic. Añára bái endilla 5000 en gorwa. Please, brother, I did not join. Añárar dase, añárar dase Kingdom Arkan TV r bái uggwá yó házir óibolla buli ore, ziba Abul Kasim sáb, etiya fori faijjó bála. Kingdom of Arkan TV. Please, brother, I did not join. En gorwa. Bol ki? Ki bái ke join nor? Ibar iyan ere, ki re? This message is, ere maincé sticker no do. Onora sticker no do, sticker or zoriya giyo. Ene lekaleki goille goro. Ibare añí tole giya foóñsai diya na. Link foóñsai di. Toi iba ai faribo. Há, link foóñsai do. Ede join hozon óiye? Itar age dahá no zar. Abul Kasim bái, onore join diya giyé. Aite soddo óile ai faror. Baki raká, incállah, añára program salu gorí. Ken? Foila cúrut añára dase uggwá, zará viewers ókkol asó, beci cúkuriya, onora like, share goror, onora oinno mikká program ore foóñsai dor. Añára aijja diyán point or uore hotá hoiyum. Aró añárar Kingdom Arkan TV r bái uggwá yó join óibo ya. Táile óite fare tinnán point or uore hotá hoiyum. Foila cúrur point óiye de, Mister Abdul Hai sáb, fúnon né? Ji, ji, fúnaiyér, fúnon. Foila cúrur point óiye de, NLD party ye ziba Doctor Win Myint hoódde íte Europe or uggwá boithokor mazé hoódde Rohingyare genocide goijjé de ére military háillagano sorkar ó asé. Háilla forur boithokor mazé one fúinno falla. Tóile íba accíl de, Doctor Win Myint hoódde íba accíl de Peleniya Chatare wonji, Bormar government or. Bangladecor mazé Rohingya loi zaibolla dui tin bar accíl. Íbar nize baze. Sorkaror order loiyóre aiccé, sorkare zendilla hoó, hé mozin, íba wapes giyói, añára endilla laiccé de no, yián tuáñrare daháito aiccé de, yián mozin zodde óile añárar mote zai faro, borna nai. Hiyar bade íbaye NLD party ttí hókumot zai mottor, dase uggwá program goríyore Rohingyattí maf saiyé, añára tuáñrare beci zulum goijjí en hoiyóre. Tóile íbaye diyán point hotá hoiyé, ekkán hoódde ki military sorkare háillagano genocide goijjé de ére. Ziba democracy sorkar asé, íba yó asé. Yiánor motolob fán ikkini goríyore koumore buzó sai. Ki óit fare? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás goríyore añárar Nur Fattor báiyore beca beci cúkuriya, one añáre hás goríyore program mare dawot diyó de híyanolla. Ar ekkada yián óilde Ruáingga koumolla ham mocora solon, yián ekkada suafor ham de hísafe hás goríyore aijja cúkkurbare añí fura Ruáingga koumor muúntu onor fúañti házir óiyi. Jazakallah. Eha din niki Bormar mare Ruáingga koumor uore genocide óiye. Genocide óiye de héçe, genocide or diba entezamiyot asé híbare Mogor ziín niki naingiye dama ókkol asé, ziín dirty politics kéla de naingiye dama Doctor Kue Mong asé, endilla Thoi Mya Naing tará asé, Thoi Mya Naing ó ikká átiyar dóilleyó siyasot faribá beto. Ei hísafe tarár hotá loiyóre Bormar military ye soillé, héçe bútore zulum zettót goijjé, héçe zulum zor soredde public or uore ar hodún military ye fare baade átiyar dóijje de ítara fare. Endilla zettót mare soler, hé tunot mare híinore duniyaye dóribo buli kabar diyé hone diba niki hókumot asé, hókumotottún information baár mikká zaito no de. Híba mare hás goríyore ziba niki Aung San Suu Kyi r hókumotottún hotá hoibar ejazot asé de zothé, ek lombor mare. Zothé ye information ziín asé híinore galai félaiyóre, noiya hotá hodún, óiya noiya nathok hodún banaiyóre, bidecóre kucíc gorí, buzáibolla kucíc goijjé de héçe decítta ókkole buzí félaiyóre, Ruáingga hodún Bangali de yián sál hára buzí félai. Yiánor zoriya no. Yiánor zoriya no. Zettót mare Bangali zettót buzí félaiye, decór bútore itará furafur power faiyé de Ruáingga koumore maribar license fai félaiye. Ji. License faiyé de hondilla public e zettót no dórer. Hókumotottún ziyán gorá foré yián goríyore, añára endilla hodún goijjí, hítara hodún añáráre edún mari félaiye yián goríyore hodún tedinsa gorí fare. Endilla goijjé de bicí asé, kala ókkole dec loi félaibolla, baade endilla ziín niki information committee asé, hás gorí NLD hókumotor. Ítara bála uggúa kirdar goijjé, ítara uggúa bála zimmadari goijjé Ruáingga genocide ot. Baade dusra nombor mare, ziín niki dórmor hodún wenji asé, ítara torfóttun goijjé. Baade cúncuniye goijjé, cúncuniye te duniyar muúntu de zaiyóre goijjé. Hétolla híbare genocide or sáza hámaka dibo. Baade Doctor U Nyaing er hotá óilde, ítara zettót mare foóila tharon háiya ar tharon zitiyóre ana zettót tin goijjé, ítara tó ar rasta nai, bidecór mazé dóra foribar dóre. Daiyóre tará exile or mare uggúa CRPH ziín niki giya Lueddo committee ókkol zettót mare dóri félaiye, búre zitte de ziín niki MP ókkol asé, ítara CRPH buli hoiyóre uggúa committee banaiye, baade CRPH or torfóttun NRCC buli hoiyóre banaiye, NRCC miliyóre, tará dinúa miliyóre, arbar NUG banaiye, arbar tinúa miliyóre PDF banaiye. Ji. Eha PDF híbar solaki, híba kanuni hókumot boniti duniyare sympathy ókkol dahá forer, ager ziín niki minority asé Bormar bútore, iínoré zulum ódde híanolla buliyóre duniyaiye Bormar uzu nozor diyé de. Hás gorí Ruáingga koumor uore genocide óiye de híanolla. Eha ítara duniyar standard or mare uçíbolla duniyar support hon torika loiyóre faibo, iínoré tará báfi saiyé de héçe Ruáingga ókkolore hámaka átot luwa foribó. Eha NUG hoóde híine Ruáingga koumore zorurot foijjé de hétunor mare baf hoóde, yani ki ज़रूरत पड़ने पर गधे को भी बाप बनाना पड़ता है. En hoódde tará torika ibáre estemal gorédde. Ji. Yíanottú buzíle tará mafó magibó, foóto dóribo, ziyán gorá foré híyan goríbo, kintu tarár moksod ziyán asé, yíanoré fura goríbolla buliyóre zoriya Ruáingga koumoré banar, ar héçe bútore sóiyi sóiyi Ruáingga koumoré Héndilla hók der buli tháriyoré, héndilla dirty politics kéladde hudún Rohingya koumor activist asé, ítara, ítarar loi miliyóre ham goríbolla kucíc goré, Rohingyar kóbiya siyasot ki asé, asól gujjali ki asé, iín uddá dahái der. Rohingya koumor mazé ettefakiyot nái, honó zonore musa uggúa mela maille híte háibolla duñri duñri aibó, hítar fise fise aró aibó, hítara hók di nosá, fet saádde age. Eén hoiyóre, ítara Rohingya koumor political ziín niki rasta roti asé, yiánoré ót faiye ek lombor mazé ite diba niki añcómu asé, ite zaga bo zaga duñri duñriyóre hána finar modot goré de héndilla agencyr fúañti ham goijjé de hísabe, maincór zoruriyat ki ar bad dile maincé baf hoó de yián híteyo zane buzé hákkana. Ei hísabe Rohingya koumor bútore héndilla hudún asé, ar kessúye ítara ki har aññí háiyum eén hoiyóre zadde asé de, kessúye bola zuri kobul goijjé de yó no. Mojburi feçor mazé ná ki goríyum, háiyum hoiyé na. Allah, jazakallah khair. Ji. Héndilla goijjé. Ji. Baade, ehá, arekka daiyé de, ehón Bormar siyasot laribolla buliyóre, zibá niki Ana Tingor buli hoi nathok goijjé. Ji. Ibáre anjam nibar thaim aigiyói, 2 bosór óigiyói goi, 2 bosóror baáre zodi górot dóite gile, zibá niki foicce fuañicce ke, uore de mutabek goijjé hoór. Hoór. Híba mutabek górot dóite gile 2 bosór fare de, 2 bosóror bútore zodi e bút gorai no fare dóite gile kanun íba báñgi fela fore. Hái, tará to kanun ó báñga no fore báñg. Toi baade zen tará zulum háiye, ítarare honó ekkán hóti furon diyóre dhoóñr zaga de felaibó. Ei hísabe iín political game, iín ammár añára Rohingya koum fori faida nai, añára to hás goríyore nizor hók agottún nizottú dóa foribo. Allah jazakallah khair, ziyán ekkán baf dile baf dake hoódde, ibá dhoóñr sebok. Rohingya koumor uore sebok ibá soledde. Baf diyo, baf dakibo. Ítattu monot nái dakibolla, cíkai dile dakibo. Kiyá? Baf diye de, baf dakedde. Yián Rohingya koumor dhoóñr sebok. Cúkuriya, kúlasa goijjó de híyanor mazé. Yíanor uore honó uggúa Rohingyaye zaiyóre sualo nogorédde manúic íbattí, tui etodin baade hotá yián hoódde, yiánor guarantee warranty hoddúr di faribi? Náki ene mukór thála hoiyós de, héndilla yó e foijjonto aijjó Doctor Rumer hañsé sual goijjé de héndilla nái, no fúni, no aiyé honó leká bottoror mazé. Báiyain, like, share goró, link gán share goró, ziyánor zoriya bec maincé fok. Tóile yíano húni giyé fusár no goré, e durot mazé de asé, ziyán hoiyé, yían hon hotár uottú hoiyé de, hoiyé yíano tazarab no goré de tálla, boi roiyé buli ore buzé. Arekkán ciz, yíanottú háthke, Rohingya koumore 15 wan, 16 wan zagar mazé Mondur uttor mikká eribó de, dour mikká no. Kemottu hodún manúic loi zaibó hoódde, yían barbar hoi hoi táikke. Mondur uttor mikká eribó de, dour mikká no. Toi héçe yó kissú manúic sorkare zodi subida dedde óile, hé durot udda zaito gó mon. Zaile Rohingya koumor hál ki óit fare? Ek lombor ammare yián to zibá pilot project loiyóre repatriation Cina dalal boniyóre goríbolla entezam gorér. Ji. Ibáre hámoká goríbolla hoódde dahá zar, kintu Rohingya koum híyan ammare toiyar nái, añáráre mari félaiyóre añárár lacoré héçe age fargarai do, héen hoddíyo bicí asé. Endilla hálot ammare Mongdor zaga híyan ammare Miyobbain Thombain buli hoi, uttore doine buli hoiyóre dui bák goijjé. Éçe bútore ji. Asól ziín niki ek lombor asól gujjalittú saá foredde óite gile, yar age Thoimiya Nainge hoiyé añárattún yáni accing loiyóre ham iínoré anjam diya foribó, en hoóde híin ibá aiyér diya thaim. Yáni Mongdur doin hoóde híin thiañr gat. Ji. Thiañ uçé de gat gat. Mongdur uttore yáni sódori hom. Cúde ek hátkana murat zai fare, ek hátkana aitta uitta zaga zomin asé, híin mal gorí fare. Batti ham nai. Uttore mura gudawa gaira ya asé. Mongdur doine, in thiañr gat ókkol zal mari fare, endilla dui nombor beca beci amodoni ókkol asé Mongdur doine. Hás gorí yóre Miu Dommare zaibolla buli yó rasta asé. Baicca mar, shortcut mare, hom rasta mare. Endilla kimoti kimoti zaga ókkol iínoré eri no diyóre Mongdur uttore dedde héçe kessú fara ókkolor mazé nizaiyóre dibo hoileyó tarár héçe kénteccé táibo. Aha, 15 wanor mazé ziín niki Cinaiye ziín banai diya katun gór, katun góror mazé zaiyóre táki faribó de. Age information mutabek tolottú beggín surang kuillé de, yáni ki eggúa surangottú kemp beggín zai faribó. Zen tará ham goijjé ítara. Surang eggúattún beggín zai faribó, tarattún yáni ki bom fitting goitté mone hoileyó faribó, de mone hoó gorí faribó, zendilla niki. Héçe híinoré Cinar Uigur Muslim ziín asé, ítararé concentration camp hísabe banaiyóre raikíyóre re-education center buli hoiyóre taráre endilla duniyaré dahár, kintu héçe bútore Kuranor uore agabar, mutabar, endilla dari furai der, cúor gussa baijja baijja hábar, zendilla niki yar age sáhaba ekram ókkolor uore kafer ókkole zulum goijje, héndilla Uigur Muslimor uore ziín niki Cina asé hókumot itará gorér. Ar Cinar diba niki Xi Jinping asé ite Kuranore arekbar lekíyore banaibólla kucíc gorédde héndilla uggúa kafer. Hítar diba niki nezam asé, híba mutabek ódode Arkanor mazé Mongdur uttore 15 wan fara reserve goijjé de híin mani concentration camp, sairó dhagottú siyolor girá diyé dibo, yáni ki goríbo? Ódode giya siyolor girá diyóre fara táibo thaime thaime, hoddúr bade bade checkpoint táibo, checkpoint táile yó ziín niki kemor zimmadar asé, itarattún thokon za luwa foribó, thokon za yó ende loi no faribó, thiañ diyóre luwa foribó. Yáni nizor góror mazé nizottún thiañ diyóre oinno mikká za foribó, yáni ki agile mutile beggín tarattú ejazot luwa foribó. Tarar ejazot sára honó mikká zai no faribó. Endilla tará no maribó de yíanor honó ekkán guarantee nái. Ar naingenda kúañye ziín Rohingya koumottú harí loi félaiye, iínoré yó dibo de nái, kiyólla hoilé, aiccé ke upodde mutabek dilum de. Hén hoiyé de Yalla. Kiyólla? Aiccé ke upodde mazé sair fistán foijjonto naingenda óddo óite gele íte naingenda faibo de hén hoó de. Noóile uin NVC. Toi hé hísabe nizor góror mazé nizor yó zaito no dibo. Yáni ki ek kemottu ar kemot zaibo de bos bana ki gorér de repatriation mani hál faron. Yáni bec kessúye toiyar ói zargói de hál faraibólla yían dahá zar. Honó yáni ki mani sára íte buzíyore zadde no, bos íte hoódde ki kessú mui kulottu okule, kulo bout din háiyom, okuliyó de hoddin ani háibar no só mana en hoiyore zadde. Ítar honó political motivation nái, ítattu demakor mazé honó nizor hók faibólla lalsíyo nái. Íte hoódde ki mor fetto solile óiye, honó dhila hái dai, lati duwá tinnúa hái, mori faille óiye, en hoiyore zadde. Ji, ji, cúkuriya. Ji, ji. Ji, ere kissú hotá, yían añára ar ki gorí to ze, ozon gorí di. Aró Borma sorkare uggúa thaimor mazé hoil de, uzote nize bazu táite, hoódde Bangladece añárar dase Bangali koum zin Bangladecot farai giyé hínor uottí ítara Rohingya hoór, hítarar uottí ítara faida ókkol gorér. International businessman, reporter, international giya ókkol, system ókkol bekkín Bangladecor uore foóñser gái. Donate ókkol zin asé, híno Bangladecor uore foóñser gái. Ítara bekkín hái feler. Mane, 100% donation intu koume fadde hodún, 10%, 5%, 95% hái feler. Háillaga Bangladece no, unti lota, aite lota, hái, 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 hambiliya, tumbilo, tumbiliya, córi do. Tóile uzote ye hoil de manúic ín ken añára ekula aníyore refugee banai rakíle amodoni ibá guñça añára no fainne. Hotá buzá zar né? Ín uzote sab táite, jahannami, íba ye nize baze hoil de. Mane manúic ín kemor mazé 10 lak íba zodi Bormat fargai di fare, Bormar mazé aníyore zodi kem banai rakí fari, toi híbare añára ar lako lako maincé añárar manúic sóri faibo, ar dase héçe bideci modot zin asé, beggín añárar bútottú import export óibo, añárar ínottú faida gorí fari, iman hoi. Kula hale gúraiyore, 15 wan zaga hoódde Mondur uttore hín banaiyé, kiya kem yián beci dhoóñr, mura beci dhoóñr zaga. Toi itará uggúa kemmenca gorí saiyé, zaga yían héttor gorí ore gíra diyére, fosin kul yían guñçare, muráttu zai no fare fán, doriyattu farai no fare fán, duni gulti gíra di, mazóttu sisijja yíanor mazé rakíbo, dase manúic beggún. Yíanor mazé rakíyore, itará eppot eppot soil dibo, ín háiba, bas, maincé dibo de hín itarare dibo, itara dibo de hín tuáñra háiba. Endilla sistem banaibo hoil de yían, borabor banai zar, lekin kiccú koume yíanore ikká no sar, hono netaye no sar, ke neta hoó de hín bi akser issa tuñí hoi faro de óibo, gout tákile girosor hotá mozin funa sola fore, ítara hono kiccú hoi no fare. Bal, ehón óiye de, kiccú manúic zodi ossé farai zagói, saiya. Kiccú manúic zodi agede Bangladecor sorkare manúic no de, Cobbijja tara, Anda Alom tara, ítara, udongor no horiyar Cobbir uggúa Anda Alom hoó de íba, Tumburur, ítara farai giyé de, ítara kúci kúci aró hoggór giyé de, tara kin tara giyé de. Hítara, dase Bangladecor sorkare UN e no hoó de ki manúic hodún Bangladec sorkare diyé no hoó. Abka ebar mazé Bangladec sorkare yó kucíc gorer manúic ín dibolla. Aijjó pilot project ibá haçi no za. Ibá haçi no za, ibá solat táikke hoó de kiya ARU ttorú í cis ibáre support gore. Gore de, ibáye, manúic buri morok edde saça farok, manúic morok edde aiyók, ya zouk, basók, ziyat ók, hín ítarallá honó forok no gore, mor kéyale. Toi noóile tará yíanoré rukíto, tará ó cis yíanoré fosón gore. Kiyá? Ruáingga ín kemp Bormáye banaibó hoiyé de hékule zaiyóre zodi 15 wán zaga hínor mazé zodi táke de óile, tóile añárar noiya DG sáb tarár kiccú faida óibo. Kiyá ítarar business wagera bolke eçe asé de óibo. Noóile híbaye kiyólla hotá ín, íbar Twitter ottí, íbar dase, website or mazé oinno oinno zagar mazé híbaye hoó de añára pilot project ibáre tau kengori enkalla hoiyé. Híbaye kiccú faida óibo kintu, worna beggíne hóraf buzar de óile híbaye gom buzar de óile héen ken óibo. Héen ken óibo. Hoçé, Adinator far hoçé kuñçi gura kara har hoddé uggúa manúic, gasór sara lagaité giyé de, gasór digiri loiyé gasór sara lagaibólla, marer de indicin. Hoddúr bec kom sóiya. Policy siyasot héddur bec kom ói no fare. Digiri loiyé gasór sara lagaibólla añárar Doctor Wakaruddin sábe. Ói indicin marer hoçé zaiyóre maincóre. Te eddúr policy bec kom ói no fare ya. Te koumottú nái hísabe marat diyé, doro gorí mari diyé, eçe bóde bóde uggúa dhoóñr indicin accíl de ibáu mari diyé, ekkuare koum rasta rasta ói giyé, baki raha zouk. Ehón aiyér de dusra, tesra point or mazé. Aung San Suu Kyi re 33 bosór ziyól maijjé. Zano de hotá. 33 bosór ziyól maijjé. Toi kissú eri dibolla híbare 18 bosór maf gorí diyé en hoór. 33 bosór ziyólor mazé hoóde 18 bosór maf gorí diyé. Kissú maincé héndilla hodún hotá lekér. BBC ye hoité híbare maf goijjé de no, kissú amón mazé de asé, híbar umoror tokaza loi, híbaye gúc no há de, híbaye suri no goré de, héndilla téndilla sobut óiye de, hétolla ziyólottí hodún maf ói giyói, héndilla téndilla hodún BBC ye tuli ainné. Aró BBC ye yíano tuli ainné de ki, híbaye ín sintongot accíl, híntu de asé, nebeçe ekkán góror mazé loi aiccé. Aung San Suu Kyi r fuaye hoódde, mammare loiyóre military ye kéladde. E kéladde cis ibár uore, ICJ r case or uore, e military kéladde cis ibár uore, Ruáingar uore ki effect ait fare? Ítara zibá political game kélar, híba tarár kéla, tarár matár uore hoijjé. Ek lombor mare sailé. Ji. Tará zibá kéla zani ba asani sáte ói zaibo buli aijjil, ar zibá kanuni mamela asé, ji, kanuni mamela hínottún asan no. E ana fingora ibá gua eddikka hotá, zibá Ruáingar genocide or case asé, yián eddikka hotá. Ji. Alok alok, part diyan. Ana, ji, fingora zodi hínde civil war decor bútoror óiye de. Zibá Ruáinga koumore Bormar hókumote nizor decítta de no hoódde. Ji. Kúm Bangali hoódde hísabe, yián case mozbut óiye de añárálla. Kissú maincé hoódde, kúm Bangali hoódde, kúm Bangali zettór mazé Bangladecót faraiyé goi, híntu international field ot case óiye, Kintu kes hínor zoriya boniyóre hítarar uore nuksan aiyér, ya Ruáinggare hók diya forer, noóile nodiyóre international field or mazé geçai gora forer, geçai goríyóre basi táa forer. Tar bála Ruáinggare hók dile hítara ducí de yían thóorer. Yar bade zaiyóre hítara ducí de yían no thóore fano, Ruáinggare hók diya no fore fano, dase ki nam hoó, dec báñgi diye, anating goríyóre, maincé hodún héndilla kiccú hoitó sára, onottú keén lager? Dec báñgi diye giya diye hín nuaiyér. Eçé beca diya iye saá de din lekáfora goijjé, yáni ki political science or mazé hoó de hondilla hoilé, manúic bec hoóñikka saiyúm age. Ítara hoódde. Bec hoóñikka saiyúm ar sóiyi mikká mane saiyúm. Mujá hondilla tarár zeniki kanun bebosta hondilla inor saiyúm. Eén hoiyóre ítarar torfóttun hás goríyóre añárar activist oré loi NUG hoóde híba majority bec. Ar Borma hoóde majority parliament. Majority bec zikká híkka Rohingya koumoré hók diya forer engori foila sáte añára kanuni torika loiyóre parliament ottu fas gora foribó. Ek nomborot. Yián, 1 minute. Yián koumottú bicí zanon sáya. Honnán, añí onoré kata dizi, clear gorí. Rohingya koumoré hók diya forer en hoódde óile hók íba kanuni Bormar parliament or mazé sorkar boiyóre, military sorkar no, sorkar, rasmi sorkar boi, dase military sorkar no, democracy sorkar boiyóre kanuni rule banai, lombor di, íbare kanun fas gorí, koum íbar uore leká zuká óiyore, sign agreement óiyore, héng goríyore hók diya foribó. Ar zodi héndilla no dóile, mani íba hók dedde no, hók gorédde héndilla buzá zaibo deriya. Íba ze diye, ter hókumot fúrai dile goi, mori dile goi, íba fúrai giyói. Ji, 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 1 minute. Onor hotáttu añí kissú, aró kissú kúlasa goijjí. Age zuura háttu tará goijjíl. Age zuura háttu hoitó de, zuura háttu Sultan Mehmud, Sultan Ahmod, Sultan Ukil, wagaira wagaira hoódde iniriya. Abdullah sáb, ki nam hoódde din, ekkán video ekkán lob failam. Hítara yóhodur hókumotor hamor mazé, sorkari hamor mazé accíl bóle. Tó añára ítarar hotábattá hín dúiyore hañzi de ene hái farira. Rohingya hañzi háidde no niya, roun ekka fura di anci, ore di ambi zat di ore, roun na fura di ore, héçe mela dile moto kucbe kucbe solera. E hoiye de, Sultan Mehmud hoódde híba, Cemare Wengri accíl. Sultan Mehmud. Tó Cemare Wengri accíl, ítara mustokil Rohingya accíl. Bal Rohingya kanunor mazé thaime thaime Bormar mazé kanun boi bairor. Ene, yad asé, ya, Poizibong baire de sairgua. Ene, Poizibong huwa baire, ya sairgua, ebaror ibár de sairgua baire. Toi kanun uggúa bade uggúa aiyé de híbar mazé Ruáingar gín tulí dóroiya de, lekí dóiya manúic no táke de, bad dile baf buli, baf mata de, hétolla, mane ín onor hotá añí aró kissú kúlasa goijjí de. Bad dile baf mata de, yíanolla buli ore de asé, baf mataiyóre boi táke, duwa bad diyóre, kuñir ere duwa bad hó, gusso tusso di bad de, ore Poizibong fac goríyore, Ruáingar nai de yían lekí óile. Hétolla añára hók no fai de. Lekin zura háttu tará añárar namot mazé aijjó solira. Añára zura háttu tará namot solir de no niya. Kúlasa goró aró kissú. Ek lombor power óilde kanunot. Kanun hoóde sis yían decór sola de. Ji. Ji. Há kanunot zodi lekí fele dóite gile híba diba niki parliament or mazé uggúa asufiyo goríbo, híba kanuni torika loi record óibo. Ji. Record íba ho tarikka, ho minute hondilla gorí goijjé de, hone asufiyo goijjé de, hodún maincé vote diyé, hodúne inkar goijjé, endilla din record asé. In parliament member hín beggílin public e basi basi ore foóñsai de zaga híyanot de hísabe, ítara faisala gorí de, ziyán faisala asé, híyan public beggílinor faisala. Ei hísabe parliament or mazé majority e zodi kobul goródde óite gile, ere tuñí uggúa MP zaiyóre zodi endilla din niki MP Shwe Maung tará héndilla, ítara bout buzái sail de asé, kintu tarár hotá ín hé durór mazé fe gorí felaiyé, parliament or mazé hotá tulto no de. Te wing or torfottún diba niki Mongdor, te wing or torfottún ó héndilla Ruáingar babote hás gorí tuillé, híinoré fe goijjé dé dahá giyé. Te héndilla de tuáñra kanuni bebosta loi añára protection no faiyum. Ek lombor kanun, kanune zodi añáre Rohingya hoiyé citizen itará Bormar decót táke goddé gile, Bormar mare uggwá hawaldar asé de hítattú añára Rohingya koumore hefazot gora foribó. Kiyólla kanune ítare zimma diyé de tolla, ítare tuáñr beton diyé solot de tolla. Ji. Aung San Suu Kyi yó tuáñr beton loi solodde, U Win Myint ó tuáñr beton loi solodde. Ji, ji. Tóile kúlasa hotá óilde ki, Bormat manúic zaibar age, manúic loi zar en hoilé zaibar age ki goró? Zaibar age ki goró? Kanun ubedi boni aiccé né só age. Há. Ubedi boni no aiyé de óile, tuáñra híin no goró, mani en eriya kula hale tuáñra no zo, hotá duriya aniri. Iri iba noile da diba niki 1947-or kanun asé. Ji. Kanun híba tákile da, Rohingya hók fa. Uin no lage ra. Hók fa. Hoito saidde tallai time time ya sairgua poiji bum soledde. 1947-ot soille, ba 82-or maze soille, 82-t soille, 2008-or kanun soille, in sairgua soille diya. Mane, in sairgua. Toi ya soledde 2008. 1982-or maze zettór maze Rohingyare lamar talat félai di faijje, mane, kiya, Zura hatu tarate furai giye, Allah rahmot gorok, Sultan Mahmud tara, itara ki gucci bera den no taibo na aijje ya, hone tuar. Zinor zoriya dase faida no doile tuar hone. Toi itara zoriya bolko oilde oit fare, noile itara chamare bongi kenguri oiye. Mogor 2008-or, yián to 82-or lota, military ana tenguri lota, Rohingya koumore daraite, daraite, daraite muinna gori ore Rohingya koumore guta maite maite dari sara iskulot zai no faribo en hoi moto maince sori eri di felai. Bekkuf ai. Bekkufor ar thek nai de yián buza foredde riya. Ei cissan moloitte age buzta fore, moloi sabotti de, ere de, Buddha nai hisabe, Yehoban, Rohingya mani óilde ki folor adda hana. Iba hone hoilo de, Haillafuru Mahabul Alom Minar sabe hoódde. Kende? Rohingyar hoóde híyanor meaning ziyán asé, híyanor spelling huruf ziyán asé, híyanor mani ziyán asé, híyan mani óilde ki hoóde folor adda hana. Hé dor dor hoiye ítare baijje ekkore satta. Hé mar mar hoiye ítare ekkore moro fán mare. Rohingya mani folor adda hana. Toi baki rakha añára ikká no zai. Zok, ehón añára dusara point or maze zai ere foóñsi gi. Zeddur maze, Allahumma salli ala Muhammad. Kiya, ekkana gori zettór maze zara asé kúci, añci golla buli ore kessú hoóiyo fore. Noóile añárar dase Rohingyar program or maze perecani beci táke. No, insán hoóde 24 gontar maze añí hotón kúci táki yián ó saá fore. Añí 24 gonta así yián or maze añí hotón kúci así. 10 minit, 20 minit, 15 minit, yián añár time de báiso. Baki beggín perecani. Góre zalar, bariye zalar, maye zalar, bafe zalar, dece zalar, koume zalar, hókumote zalar, baharor sorkare zalar, bútoror sorkare zalar, agamotale perecani, cúkkuriye teler, kolestorer. Allah, zinna lai rodde basi no fare manúic. Etolla 10 minit aní añci faren so. Yián sobse better. Accá, in beci óiye hotá. Ehón ar point ot zai. Onora huni giyótte zodi azul aile, añára live fan share goró. Faida tákkum. Lam salam, lam bou surunir ham. Tuáñra kessú laile saile, añára kessú famen hoóde harbar hibari. Toi kessú ók. Dusara point or maze. Rohingya koum decót kengori zaibo? Añára citizenship ore kengori faiyum? 2008-or kanun, bare bare sairgó fañsgó kanun giyé de, inore añára dase inor maze añára kamiyab ói no fari de, tolle añára ubedi nai de protection no fai. Añára borabor héndilla héndilla maze, ya abbare monti uggwá banai de iba to añára no faiyum. Kiya? Tura gori darilla buli ore gura koumore, hoóde dari loi ore iskulot zai no faribi, dari loi mastori gori no faribi, en goi motor moloi hoóde dari. Uta tui oi mane jozbat agi, dinbor ore funot tansa guddi ore, funot guddi ore, ruwa ruwa de dangare dinor kono hisab nai. Hino sunnot. Yián ekka bej diri. Toi dari haçi felaileyó fare. Lekin híyanolla buli ore hókumotot báiye hoódde, အချိန်ယူပြီး ဘင်္ဂါလီတွေကို ရှင်းလို့ရတယ်။ Eén hoiyé de no. Ítara thaim loiyóre Rohingya koumoré sáf goijjé de hoóñkka tóile, tarár ziín niki bada dina asé, ítara Mog ziín asé, ítara agottu ziín niki Borma ókkol eçé hókumotor zimmadar dhoóñr dhoóñr asé, ítararé nizor zí ain boin ain cúndor cúndor ziín asé, iín diyóre tararé átok gorí félaiye. Baade ítararé átok gólai, ítarattu kessú kessú gólai, engori, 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 engori tará tagot mozbut bana félaiye. Óile noóile to beçir hotá mana foré. Ó, age de hotá iín dilam de na, ítara 29-ot Arkanor zobinor mazé military uggúa proyog óiye mottor, íte de háli aiccé de, íte zaibar somot de thiañr bundó loi zar, beçiyó loi zar, cúndor ziba asé, íba basiyóre héçe félai diyé, ítar muúntu beçiyó loi zar, thiañr bundaiyó loi zar, fuaiyó uggúa duwá loi zar, ó baf bái. Ítare di feçáilam de háli te bóri aizar goi. Toi beçi bái híkka sai sai táke, ukka gai gai táke, añára ítara dui mikkáttú mare de añára forai no fari. Toi 82-or kanun, 62-or mazé zettót mazé añáráre nuksan goijjé, ki loi? Eskulot zai no faribi, dari loi uçí no faribi, un guri no faribi, ente to añcco 10 bosór, 15 bosór kanuni kéla kéla, e mottor añára neli giyí goi. Hókumotor zedún ham asé, hín beggúnottú neli giyí goi. Nogoríyum. Imane gotgoraiyé de, einla ká ceñçe cuñçe matiyóre, einla cetkamín gorá gaboror buli hoiyóre, daiyóre, aiyóre koum de asé. Ar uitará 1982-or kanun baindé de, Rohingya no accíl eçé. Yíanor honó abas no uçé, hók furaile ki citizenship kaçi félaiye ekkuare Rohingyar. Toi 2008-or mazé yó yían uçí no aiyé. Aire Sri Lanka mare Kerala ókkolore goijjé bani re. Uçíyóre no aiyé 2008-or kanun to. Apke ehóno uggúa poizi boum military ye uggúa bút goríbolla bander, ó poizi boum uggúa banar, kanun ar uggúa banar, kiyá ubar mazé kanun ubar cér ói giyói. Honnúa, 2008-or kanunor mazé Aung San Suu Kyi re abodon ham no dibo en hoiyé. Honó ham nai, íba boói tái faribó de en hoiyé. Ó koum hísabe hoódde íbare ar thaim ponke. Ar thaim ponke zettót mazé íbare zettót mazé bekkúnor uore loi aiccé mottor. Ó mai, tará buddí cér ói giyói. Yá abbaró dec cíng goríyóre kanun ar uggúa banaiyóre ho bosór raké yían hísab nai. 6 mac, 6 mac thú gorat asé. Mane, tóile yíanoré hísab no diyé tolla ebarot bañdíbo de híba to, giyé híkka nozor no der. Bad dile mottor baf buli thar. Baki raha zo. Ehón Rohingyar torki, Rohingyar torki keéngorí, kamiyabit keéngorí foóñsibo? Elóm foriyóre añára to honó, elóm foijjé de ítara ze fottí ehón, new generation or fuainde kiccú kiccú elóm foijjé, forer, mane, forer, tura mura. Eddúror mazé tuaile cót tin cót óibo. E engineering goijjé, mane mikká oinno oinno kissú goijjé, enten eriya cót tin cót óibo. Buza zadde. Tuaile taile. Añár to honó hámaká politics fora foribo, héndilla honó hotá no kiyólla. Héndilla hotá óito buli Doctor Wakaruddin sábe Rohingyare edún zuwai no faitto. Faitto né? Íbattú ódode gasór sarattá, gurattá aijja faitto. Ar íba ítarar namor mazé mukammal pakka gorí no faitto. Hé? Ar íba politician group ó no. ARU hoódde íba ki? Politics group ó no. Íba uggúa baza mikká. Na íba iye honókka politics gorí fare, na íba iye honókkan kiccú nize baza ham gorí fare. Baza mikká, lula mikká uggúa héndilla, de asé, eriya óile Indomie hoó, oinno oinno decót óile noodles hoó, héinla téinla uggúa, héinla uggúa norom sorom mikká uggúa jili mikká cis. Dóilleó gon lage, eri dileó hócua mikká lage gondola. Zará dói dekké hítarattú ekka ekka gon lar, na faida far, na gon lar, sittan dóri bóri, eddur mar óiye de. Tóile ehón Rohingya kemot asé de hín bátiyaré futiya de no fare. No? Torkit keéngorí zait fare? Simple point. Rohingya kamiyabit keéngorí zaibo? Kiccú hotá hoó. Kamiyabi mane foila sátot, kamiyabi ónor mare foila sátot elómdar bana foré. Elómdar, fonna fora foré no, elómdar bana foré. Elómdar bointi eha fua uggúare sobok diyé, sobok dile dite dite dinor mare 6 gonta sobok, ere 45 minit cúde koumi talim diya foribó. 6 gónthar mazé 45 minit cúde koumi talim diya foribó. Góror mazé, femilir mazé nizor bafúa ham gorí aiccé aiyóre, nizor maáttú ók yáto bafúattú ók, koumir histori, koumi talim hámaká 20 minit diya foribó nizor femilire. Héndilla gorí de dóite gile fózza to no óibo, torki ói zaibó. Baicca hotá. Edún gorá no foribó. Accá. Ehón só, yián hoité saidde, Rohingya kemot mazé 10 lak manúic asé, dóro na, 2 lak aní madrasa asé. Mane, kemot mazé 10 lak manúic asé, 2 lak aní madrasa asé. Tóile kiyá añára eçé ekkán zagar mazé héndilla óiye. Fara asé de 22cán, madrasa óiye de 26cán. Moulovi óiye de 45cúa. Fottí madrasar mazé 45 zon, 46 zon engun engun gorí fuain foijjé. Te só hañttuar dóre, añcthuar dóre madrasar ustad foijjé. Fuain 45 zon, 27 zon ustad. Zedún cárit no, hédin madrasa, hédin ustad. Ei yó kemor mazé manúic 10 lak, 2 lakor uore madrasa. Háiye háiye. Aijjó de honó, yián point beci zoruri. Aijjó honó madrasar mazé Bormar kelas no fora. Kúcir hotá yián. Kamiyab óite cisín zorurot. Uggúa maincóre fusár gorédde, Aung San Suu Kyi aiccé. Toi Nolboinnar Moulovi Fozol sábe tinnúa fua biyaiyé, uggúa dhaktor, uggúa boiddo, uggúa moulovi, uggúa mastor, uggúa naingari tamma, héndilla téndilla uggúa hoór dhoilla ya. Fottí hazot. Híbar loi zaiyóre dol óra. Mane, toi híbaye Aung San Suu Kyi loi hotá hoór, zettáran zane ettáran hotá hoór. Honó maincé Moge ar hítarar hóti accíl de hítara. Honóggua maincé honóggua language no zane. Tuáñra dec iánor buli hoór. Kessú no zano. Étella hoiddé kamiyab óite tuñí hoddé fonná laibo, fonná lage. Fonná fora fore hoijja fozat goríballa óile lage. Fonná fora fore. Aijjó 10 lak maincór mazé 2 lak madrasa asé, honó madrasar mazé Borma fonná hoddé cisíbar honó mikká no fora. Kamiyab. Yián óile ze decót táki, hé decór báca no zanile, kanun buk mare, hár ekká decór somaj ze asé ítalla. Ze decót táki, hé decót solibólla, hámaká hé decór national language zibá asé, ibá hámaká zana foribó. Rakó. WhatsApp or group or mazé Rohingya 20,000 anik Rohingya asé. Hodún 20,000 anik Rohingya asé. Hodún Rohingyattú buddíye no añçedde, hodoilla saiyó, hodún Rohingyattú buddíye no añçedde. Híyan hodé zaga beijjitta, aññí no mati, eçe hodé fúni di. Beijjitta hotá fúne no mate. Íba óilde ijjotta bóle. Ó? Ar hodún Rohingya asé? Ar hodún Rohingya asé? Ó, aññí UN ot zai. Añáre Tom Andrews e appointment lo. Ar dase aññí ICJ ttú duibar boithókot gilam, aññí ká koumor monti matir. Aññí de international field or mazé na koumolla matir de. Koumolla kiyá matir? Ítara en hoi no mate. Ar hodún manúic asé Rohingya koumor group or mazé gail dite dite, ítara ite no zine, dui sair fañs bosór diyóre ite nizam mairi Rohingya koumor system or. Ehón ehónor hotá. Te eto dóilla koumor bútore beggún tadaruk gorí sailam de, 20,000 maincór bútore 200 manúic Borma hotá zanoiya, Borma hotáre buzóiya. Óite fare ekká ekká asé, añárattú Borma hotáre buzá foredde né Mok hotáre buzá foredde? Borma hotá yó buzá forer, Mok hotá yó buzá forer. Duní language ore, uggúa language hom se hom 50% zana fore, baki ín tinguli maro. 100% furai no zanileyó 50% zodi tuñí zano de óile, tuñí language íbar uore soli faribá, ebbere fi mafir uore no. Zale uwe en hoile firi sa no foribo. Zale uwe hoile mottor uwe ka hoyos buli gal fare man sual di faribá. Heddur óile take 50% hotá zanile. Nasta háibar óile zana foribo. E motta e 20,000 maincór bútore aijjó foijjonto, note gorí zet foijjonto sailam, aijjó 200 manúic dase Borma hotá zano yar. Gura koum de neçi roiyé, nai de nai. To kamiyab fonna laibo, fonna kengori kamiyab óita en hoódde. Óibar hono zuwa asé né, mui no buzóm. Tuñí hoiyó, ekka gorí sai. E motta kengori kamiyab óiba de yián, koume fonna no foille. Fonna no foille kamiyab no óibo to. Zana, yáni ki fonna hoóde, fonna dá elóm, mui fonna no foille kamiyab no óibo hoiyóm de no, elóm no foille kamiyab no óibo hoiyóm de. Buzá buzá goijjó de. Fonna dá elóm bec kom asé. Ere táiyo. Fonna bana hóbar asé, hóbar asé, hóbar asé buli hoiyóre ero fori dali goi no óibo. Talla, aij foijjonto aijjó udda koumi madarasar maze aijjó uggwá subject Borma hotá buzáibolla, buzíbolla, Mog hotá buzáibolla, buzíbolla, Mog fonna hoóde hín sira iskulot fora fore, eçe hono subject nai. Moloi fonna fori aiccé hítare, yar agor kintu ebbere fura samma goinna boni giyói, kessú tura bohút zodi 1%, cótor maze 0.0% zodi táileyó, te buzóin na, lekin 99%. Zoruri gelo ida hoi faro na. Bormis hámaká diya, yáni modorasa ma Bormis otte English diya foribo, Farsi to Urdu niyala fela foribo, hínor hono haz nai ere decor mare. Bazi giyói tuáñr net. Etokkón baze bela. Modorasa mare language da, fonna dahar, fonna dahar de ere subject di niki kitab asé, ere Urdu, Farsi. Iín hudun alok subject asé, iínore niyala felai English, Burmese. English hoóde íba international language, Burmese hoóde íba national language. Iínore hámaká gola de onan zoruri. Iín zana dóite gile elóm hoóde beggín ledila zuban forok diri. Fura giyói. Allah, jazakallah khair, Abdul Hai sáb. Tuñí time diyo, yián ammáde gánda hañsar gañi ratti. Añára bori félai maksar. Deci kessú hotá kúlasa gorí ere. Kúla hále onor biyu óilde ki, maincótte elóm fora foribo, mogor elóm forile, ere hodún añára házar elóm fori din ki, Farsi, ar dase Urdu. Urdu. Iín añárallai hono zorurotor mazé hamot no aiyé. Toi añárar fuaindóre zodi Urdu foró dóileyó foró, bakiyó Borma language uggwá fottí modorasat, fottí modorasat Borma mastor rakó, Borma fonna foró, Borma fonna foriyóre ar dase hínor uore maincóre torki goró, zodi fottí modorasat foró dóile fua uggwá 10 kelas, zodi moloi fonna 10 jomat fori aiccé, Borma fonna yó 10 jomat fori félaiye. Fua íba Arobi, Urdu, Arobi no zane, Urdu zanonor fóti fóti, Urdu yó héndilla ari, hum boliya tum bolo. Ganga Jamuna se bada. Film sai, kela, film sai ore. Maincóre dano gori galali gori fare. Fiyazot gori do bole. Moulana Dil Muhammad Sabiri Modina Shorifor. Allah dicá. Allah rahmot goruk, besara mori giyé. Allah hon hácor gorer yián te yó hoi fare. En hono manúic nai Arkanor zobinotte gail no de dibe. Tóile, kúla hále óilde ki añára failam de manúic fottí modorasar mazé no funibo. Ín no funibo. Kiyá? Ítarar monte añára manúic no, añárar monte tará manúic. Kiyá? Hítara, moloi sáb, íba 2000, 2-3 lak mosóit asé, madarasa asé, hínor mufti, hínor mufti sáb. Toi honó mosóitor no goré dóile tará hé goráito. Ar ettót Ullafara, Siddafara, Doine, Uttore, Aikkafot, Cotto, Fattirkilla, Mambra, Arkanor mazé edún madarasa asé. Honó madarasar mazé Borma fonna hoóde kaji gagoi uçá Mog boni faribi. Cúna asé, muinna asé né, tíaiyóre mutgói. Saic, dure zaibo mutile, en hoibo de, uán no fora. Aic foijjonto. Hotá buzí faijjó né? Aijjó udda. Te etolla añára dase 95% ziín porodecór mazé hodún fuain ehón graduate óiye hoóir, 300 tanik fuain, 200 tanik fuain hodún graduate óiye hoóil, kintu kessú bóut diyóre ítara 20-50 zonoré hamot gola, tamot gola re hoór, zetóno mone hoó ítarar ibá kanun sára, zetóno mone hoó hétono nelai dibo, yar ut golar hoódde iniri. Zetóno mone hoó hétono nelai dibo, zetóno mone hoó hétono rai dibo. Ze ulda hoiye íte nelaiya, ze borabor hoiye íte goilla. Tóile íte tái faribó. Mane ki cutiya tái faribó. Tabbe eriya. Tabbe tái faribó. Ze hás íte neli zaibo. Ítar cúrut tole to nolibo, no dhakibo. Ek zomana mane añára ei eçe eggúa paáñçot accíle de añára bút goijjílam. 80 zon loi bút goijjíl de. Hala beti, dhala beti bút diyóre. E kúti bái 85, 80 zon manúic loi bút goijjí de, eçe 85 bút ken faiyé. Ekzon háilla ga. Ek zomana de endilla accíl. Te iye endilla óibo. Ami yián hoití de 300, 200 tanik fuain de ziín Yurop, Amerika, ekká tikká fonná foijjé ya. Íin ó kamiyab no óibo. Añí hoitó saidde. Kiyá hoibar re? Borma hotáre ítarattú udár gorí fúna foré. Ingilic hotá hozone fúner? Ze koumor bácar mazé politics nai en hoddé óile, demak nai, politics nai en hoddé. Ze koumor bácat, añára ze decót así, Rohingya fonná 32,300 nelogói. Hínor honó forok no foré, hínor zoriya kessú no. Aijja 45 bosór óiye Rohingya fonná neladde bout maincé. Aijjó dode kaida. Mastor bole uggúa mastor ói giyé, hóde ibá folana mastor no niya, ibá nelai de kaida uggúa. Ibá ye kaida, ibá foradde Rohingya iskulor mazé, internet online iskulor mazé kaida, tortib dedde kaida, ar kessú nai. Ibá kaidar uore zai no fare. Toi ibá kaidar uore foóñsi no faille politics ki goribo? Óine? Te tolla baáre 200-300 fuain ziín boiccé ar ki tura mura zaner, óine? Graduate goijjé, hoto dóilla, fieldor uore. Ítara nakam óibo de, ítara Bormar hotá abodon no buzé. Ar translate gorí hoto buzí fare. Añára buzílam, Arobi fuain eçé ziín foida óiye, Pakistanot ziín foida óiye, Bangladecot hoto translate gorí ere hín fúni no fare né, Google or mazé hotá beggín borabor no. Eé? Google Translate zale fare, borabor no. Ete borabor no óile, buddí cér ói giyé, yíantu cér ói zagói. Ziyántu borabor no, yíantu cér ói zagói. Dat no táile mari diyóre uggúa lemu udda há no za, fí no, ros guñça no za, isi guñça guñça gilile golat baze. No buzó? Etolla tui translator loi fit goríyore goitté goitté maincóttu buddí goijjé óibo. Hotá buzón né? Baade ekkán no buzíba, tinnán baráiyore hoibá, no buzíba de. Toi tuáñrattú yó furan furan zuain asé de, hítara fiçottú duñra foribó. Tuáñrar fiçottú cuain loi duñijje fán, cuain hoó de zibá muúntu, lagbo bátor fáñri loi duñre de ibá eriya, gondir fiçottú duñijje de, cuain loi duñijje fán. Tuáñra graduate goijjó, zuain bangal hodún agor asé de, mane, deça hodún agor asé de, hínor fiçottú duñra foribó. Ar honó ham nai tuáñrar. Kiyá? Bormar fonná no foró de hétolla. Tuáñra graduate, tuáñrar fundor tole. Inor doriya honó ham no óibo. Eto din fán no óibo, zeto din fán decót mazé honikiyé dec loi dibo, dec loi dibo, ya ítara Arkanor mazé asé de ítara mariyóre loibo, ya noóile Rohingyare honikiyé sadaka goribo, goribo, zeto din no gore, eto din foijjonto, dase ítara kamiyab no óibo. Ítara dec ógile goi, bos, Amerikar system loiyóre English Minglish mariyóre ulda fulda solibolla héinla téinla kessú bazai faribó de leká meká statement testatement. Statement or zoriya honó dec no faibo. Toi moribó de ítara, ítarar loi ulda fulda ói faribó de. Nakam. Bout hotá hoilam, 58 minit, 9 minit óiye, Allah ye toufik douk, jazakallah khair. Incállah, Allah ye dase, mumikka, samner cukkurbare Allah zodi toufik dile abbar aicum, onore yó dakiyum, Allah ye toufik dile aiba deri. Ettu bar ekkán behétor point loi raikki, aijja beci hotá hoiyi añára. Toi dua gorim incállah. Toi onore yó añárar hotá ki sór beggúne buzí faijjó buli acá gorí, ar añárattú honó golti ódde óite gile maf gorí diba, sóhi ódde óite gile inore amol goriba, ar añára bái endilla dua goriba buli acá gorí. Wallahi beci cukuriya, ziba, walaikum assalam. Ziba DBR News asé, DBR News asé, onora beci hás point ókkol decor babote kintu faiba. Ibar yó like, subscribe goriba, share goriba, hás goriyóre. Beci decolla, koumolla than asé de, ekuti hunikiyór Allar modot asé deri. Honó koumor modot sára, honikiyé uggúa birir lesor foicá no di, no loi honikiyótte héngorí mehénnot gorí onora foijjonto hóbor foóñsai di. Golot solot de insánottú ói táke, añára graduate, kini aniyóre goijjí de na, añára kessú Bormar hál haliyotoré buzí, zettáran buzí, e halotor uore añára kessú hotábattára hoói di. Mane, yiánor zoriya na dec báñgi zaibói, na dec faiyúm, na koum faiyúm, na añára faiyúm, na tuáñra faiyúm, iín no. Eçé bútotti kessú kessú hotá zodi onorar hazot golot dóile, wallahi golo, añára kúci. Añára hétalla bóli ero hotá iín onora foijjonto tuli dóijji de. Iín to hontú goli zargói. Honnántu buddí cíyar ói zargói, añára barbar ka sek háir, daga háir. Yíanolla, farot dóile, kintu ziín not gorí ero loiba, loiba, incállah. Onorallai aiyédde cúkkurbare jumar fore Allah zodi toufik de, yáttu bare behétor point loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Assalamu.